K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Wankeb' aj Saduseey ke'jilok chi xk'atq li Jesus. Eb' a'an neke'xye naq ink'a' te'wakliiq chi yo'yo eb' li kamenaq, ut ke'xpatz' re: At Tzolonel, laj Moisés kixtz'iib'a qachaq'rab'inkil: Wi junaq asb'ej sumsu taakamq chi maak'a' ralal xk'ajol, chik'ame'q wi' chik li ixq xb'aan li riitz'in re naq chiwanq ralal xk'ajol li asb'ej. Ke'wank wuqub' chi winq riitz'ineb' rib'. Li xb'een kik'amok ut kikamk chi maak'a' ralal xk'ajol. Kik'ame'k li ixq xb'aan li xkab' ut li rox, ut jo'kan ke'xk'ul chi wuqichaleb'. Ke'kamk chi ink'a' ke'xkanab' ralal xk'ajol. Sa' roso'jik kikamk ajwi' li ixq. Us b'i', sa' xwaklijikeb' chi yo'yo eb' li kamenaq, anihaq tz'aqal aj ixaqil li ixq a'an? Xb'aan naq chi xwuqichaleb' ke'ixaqilink re. Kixye li Jesus reheb': Eb' li ralal xk'ajol li ruuchich'och' a'in neke'k'amok ut neke'k'ame'k, a'ut eb' li xk'ulub'aqeb' tz'aqonk sa' li ruuchich'och' jun chik ut sa' li xwaklijikeb' chi yo'yo li kamenaq ink'a' chik te'sumlaaq. Ink'a' chik ajwi' truuq te'kamq xb'aan naq jo'aqeb' chik li ánjel ut a'anaqeb' ralal xk'ajol li Yos, sa' xk'ab'a' naq xe'wakliik wi' chik chi yo'yo. Ut chirix li xwaklijikeb' chi yo'yo li kamenaq, laj Moisés ajwi' kiyehok xyaalal rik'in li kik'ulmank sa' li k'ix, naq kixye naq li Qaawa' a'an li xYos laj Abrahán, li xYos laj Isahak ut li xYos laj Jakob. Maawa' xYos li kamenaqeb', xYos b'an li yo'yookeb', xb'aan naq cho'q re a'an yo'yookeb' chixjunil. Toja' naq wankeb' aj tz'iib' ke'xye re: At Tzolonel, us li xaye. Ut ink'a' chik ke'kawuuk xch'ool chi patz'ok re. Raatin li Qaawa'. Amen.